lai. Lai cerah lai. Celah-celah lai. Geng Indonesia like. Friend no like. Gambuang lai. Swadika lah. Apo lah padok kini? Itulah, den lah paniang lo kini, Kang Mayo. Apo nan ka lotak? Ang kok mangecek, baa kok lidah kalua taruih kini, Kang Mayo? Paniang lo den caliak ang mah. Itu alah ciri khas ambo tu mah, Abang Gambuang. Yo, bayo lo ang, yo. Lah samo lo ang jo biawak ampek den mah. Biawak marang eh, Bang, mah. Takana dek ambo, Bang. Abang lamo di lua nagari, nak? Kalau di lua nagari, yo model itulah, kiro-kiro. Yo lumayan lamo. Di mano lua nagari, Bang? Ado lah, ado lah. Pasti ado. Sia lo nelpon, Bang? Swadikap. Weh. Gambuang ai. Ya, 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 ya. Boto. Boto. Lai, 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 lai. Jin boto lai. Tum lahap kap nah. Kai, kai, kai. Lai, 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 lai. Kok lai kerek. Indonesia. Indonesia. Indonesia deh. Oke. Gambuang, brother. Sai dekap kak nah. Kamsia. Nek. Lokak. Lokak, Bang? Itulah kiro-kiro. Indonesia vacation. Nek. Cuma den paniang yo. Kawan den dari Thailand tibo kamari yo. Tapi pakai tour guide dah. Paniang den dang. Apo lo Bang paniang lo, ke? Ambo ado kenalan tour and travel wak di PT Sarok Kacang. Tanang ae lah, Bang, tau susah ae lah, Bang. Bia kawan ambo tu nan maurus lo. Jadi lah, yo. Ngurus atek, yo, yo, yo. Malah tamu. Ado turis nan tibo ciek lah dah. Ditelepon ambo Bang Sugeng tu. Sia ko? Halo, Bang Sugeng. Halo. Di ma kini, Bang Sugeng? Anggo lo, ambo manapi anta lo, ah. Apo lai, Gonzales? Indak, Bang. Alah, pasai ambo kanai karajoan utang mah. Ko sabana, Bang, ah. Hah? Pitih masuak, pitih kalua ko? Waduh, pitih masuak, Bang, ah. Karajo tu, ah. Oh, pitih masuak. Di ma Gonzales ni? Bia ambo turuik, ah. Ambo di kadai Ujuang, Bang, ah. Iyo. Ambo tunggu, Bang, ah. Jadi, Bang. Badia mana, ya? Panasnya hari. Janji nggak ada yang pernah ditepati. Nggak berubah tuh anak. Bapo duduak sinan, Bang? Payah lah ambo mancaliak, Bang. Ambo lele gandai. Ndak tu, ah. Bakarajoan je ambo baru. Aja leh. Situ ciek nampak ambo kursi. Dek Gonzales. Eh, dari tadi Bang Ucok nunggu awak lai. Baru datang kau. Sorry, Bang Ucok. Dari tadi kutungguin. Udahlah, sini kau dulu. Awak ado karajo tadi, Stek. Apo? Mauruik caciang, Bang Ucok. Caciang awak sakik. Apo pitih masuak tu, Gonzales? Tour guide, Bang. Kawan ambo butuh tour guide, nah. Ambo suka gaya lu, Gonzales. Itu ambo bana. Ah, nyo beko, Gonzales. Ado petugas ambo di lapangan beko. Siapo tu, Bang Sugeng? Pak Kadai. Baa ko langang bana ko. Ndak ado yang masuak orderan ciek lah tu, ah. Pak Kadai bisa karajo ndak ko? Jadi, Bos. Cuma se ambo angkek jadi koordinator lapangannyo. Yolah, tu ado order ciek tu, ah. Tolong handle, ya. Siap, Bos. Ka bandara ambo lai, Bos. Iko agak spesial saketek, Pak Kadai. Nyo ndak lewat bandara tu. Nyo lewat jalur lauik. Apo nak ngeri Pak Kadai tu? Aduh. Waduh. Di awak ni diam aja dia. Ah, nyampe juga di pinggir dia. Pak, udah nyampai. Saya salah nak. Kemai kan, ah? Kayak pernah kemai kan tu. Palai-palai aku, Pak. Ongkos, ongkos. Mantap lah. Udah, kemai ko lah. Kare. Kita udah nyampai di pantai, bukan di Kutai. Ongkos, ongkos. Baik, sebentar, Kak. Pak! Oi! Oi! Pak! Pak! Oi! Standar ambo dolar, Pak. Pitih 2000 baa tu? Berangkat nong, Kak. Sorry, Kak. Alah nasib den narimo pitih ketek dari Pak mah. 2000, nan dibaok bule Thailand, Pulai, Kutai, Patai, Palai, itu se keceknyo. Ah, gawat. Batom lah, driver. Bang. Sorry, Kak. Alah, kecek ya. Pitih. Money. Bul. Money. Sorry, sorry. Kepeng. 4000 jadi ongkosnyo. Dari pulau Thailand pai lo ka Padang, 4000 ongkosnyo. Kere paja mah. You from Thailand? Thailand, Thailand. You know? Ang dari Thailand. Sorry, Kak. Okay, follow me. Get in the car. Okay. go! Ah, lai mangarati bahasa Inggris ini. Okay, come on now, let's go. What time is it? Come on. I must go. I'm cannot drive. Ah, you can. You can drive. Out, out, out. Let me. Out, out, out. Let me drive this car. Ah, bayia gadang sia lai. Bayia gadang, bayia gadang juo lai. Apo nan ka dibayia ko? Urang ko ka dibayia lai ko. Eh, itu lah. Yolah maleh, senang yo. Apo? Action. Wei! Gambuah lai! Boto! Boto! Jin boto lai! Kai, kai, kai! Indonesia lai! Ulang, ulang. Ulang, ulang. Iyo. Tunggu, dah. Capek lah. Bahasa Indonesia tu di mana lah? Hah? Bahasa Indonesia.